Obat batuk alami menjadi salah satu alternatif untuk menyembuhkan batuknya anak-anak kita. Dilansir dari JAMA Pediatrics menyebutkan bahwa madu lebih ampuh meredakan batuk dibandingkan obat batuk pada umumnya. Nah, ini ada peneliti dari Navid et al. Dia bilang madu memiliki efek antioksidan, antiinflamasi, dan demulcent. Demulcent adalah zat yang dapat membentuk lapisan di selaput lendir sehingga berfungsi sebagai penenang dan pelindung dari iritasi atau peradangan. Nah, cara mengonsumsinya pun gampang, cukup mudah. Bisa minum 1-2 sendok makan atau 1-2 sendok bebek, kira-kira